Tua hin proposal khat na mu ta iti te, main role la dingin. Film khat na company khat nin na hin tem hen lang. Le tua Kuki society a actress i nei ho hi koi pen khu na favorite dem, koi pen na choose dem, nangma na ki choose ding hita le. Na acting na bol khompi ding a film a, film na tho khompi di ti ta te. Ai chu, kei vang chu, a thing pera sei dingin, a film nai langa lut ahi po le na. Ti chu, shooting na a hi, hichi, tua na sei chu kei khat na hi pon. Deisa tum ka nei di pon na. Henge, khat le ni chu, ipi ham, ini bol, alhangpi a ken, ei khat pen hi, ka kipatna pen ahi ji ham kei khat pon. Ruth toh khan acting ka bol khom, kun ka sei na ji chu, part 1 part 2 lang hung kitho, til album hung kitho khom ji na hi le pon. Amidang sang a hu ki acting khu kiha bol khom ti ham chu, i lung kihe ti mi khat jam in. Ahivang a chu, hichi langa hin, mi vang chu, dei tu a chung ka nei poi. Min, hichi hi a le, ti le, kei vang chu khoh ka sa di lo na. Me den jong kei khat di pon, ahivang a chu, kei team in ka teng ipi hang le. Acting, aji chu kei jong, ka bol ta chun, ka kipe sunga hi, ipi ti sei dem, hoina thei chan le, na, ahina thei chan a chu kigel tha pang ka hi jeh a hi. Acting ka bol khompi di chu, film hen lang album hi jong le, ka bol khompi di, ka ko din u chu, acting na. Acting lunglut mi hi le chun, ipi tabang hen khoh ka sa pon. Khalah mana bol, ti le. Ipi ti sei dem, khatvei to, tho nom mana thoi lo le. Khatvei bep tho ding vang khu, kei jong, ka dei jong ka dei pon na, tho tabang ho ti chu. I bol a i bol ngal a, i tho a i tho di vang la le. Phat chu i ti chu sung, mi lunggel chu en khe pon, kei lunggel jong keiman he pon. Kum 2 sung na bol na la khe pon, kum 3 khe pon na chu ka ti na. Hichi sung khat a hu, kipe thei hen lang na. Hile khun. Pha di hi. Out of question, tabang, kima hi ta na, ta kan sei pen chu. Ka ti chu, acting a lunglut, acting hung chu, i tabang numei hi jong le. Khoh ka sa poi ka ti na hen na. Acting a khatvei to tho khom di ti ho vang chu, ti sei tham, kei jong ka thanom behseh lou na. Hi dan chu, min no. Mihem dan chu hethem a. Ka hethem e, ka hethem chu ahivang a, nang kiven ngai lou chu, kiven ngai lou ka ti dan chu. Mihem khat hina a chu, khat sanga khat, asan sanga avom kidei jo ma, avom sanga asan dei jo khat. Hichi banga chu nang jong, nangma capacity a, nangma hina a ka sei chu. Keima hi na hil na, tua na sei dan chu ka haita kan mat tu ta chu. I lunggel i khat hen lang hile. I lim i mel vang chu kituh ta pon tin, ai tia pana ken jong kana vet nom tu chu la hi ka dei kiti le. Asi hi lou in na, ka vet nom. Tua, U Kimi Khongsai ho na. Okay. Ama ho ka favorite in tin. Ajeh chu atah a ka mu kha lou. I neo lai a, amaho TV a kive dan na. Ahi chu a ho, ka vet le tu, ka neo lai a ka mu tu, tua hi ka mu le. Atah a ka mu kha pon, phone, YouTube ho, media kimu hen. Ipi ham. Hi ka sa na behseh um pon na, mel kho. Hoi jong ka sa in tin, ka favorite in, ama toh khun, kitho khom ne ka ti. Ahile, tun market langa na lut kit tai tin na. Eiho hi, eimi film hi ahile. A ko be e tia ve nom nai lou jong, nam sung uva hi mi, ijat ham khat, i um diu ka tahsan in. Hichi ho jong hi, tua pat na i bol ta diu, ta lou diu, eiho le eiho i kidop tu ngai ahi na. China dinga chu a market hung lut tan. Film thona a khu sum tam tah tah kiseng ahi in na. a charge, camera charge le le jong tamtah tah ahi in, chuteng le ipi ipi ahi, sum lutna lutna ahin, hahsa tah a, producer ho lang director ho jong le ahin bol jiu ahi. Hiche hi a market hi tulai hi, DVD jong che be talou dan, social media, YouTube, ipi ipi, Facebook a du da khang ahi tah jeh hin, film actor actress ho chu nang question dinga chu themkhat chu hah jep mai thei hi, hijongle knowledge jong na neilou mai thei. Hijongle na mu dan in a market pa hi ipi ti na mu am? A chi dan na. Masang to, a difference a market ti dan chu tu ngai nam na. Oh, oh, oh. Ka het mun kha min hin sei nge, oh. Okay, okay. Hiche ka sei masang a chun, tua hiche question a nan doh a, abul nan sei pen chu, to tabang tah tabang in ga kisei hen lang hile. Mipi in avetna a ko e, ei khat ne ti chu, langkhat a, koima ka oimo pon na ajeh chu, tua bang, kei bang, kei kithona ho ka vet ahile, ka lunghang doh jeng hin ti chu. Ei le ei jong kivet nom lou, ei le ei ko kisa chu, koi jousen avet nom ding ham na langkhat a. Koima ki oimo ding pon tin hijongle. Chuchu tua tabang a kan sei hin. Enge, langkhat a sei dinga chu, midang jat dang ho toh acting ba iti kiti ding ham min jat dang in, phatah a class anei a, ahilou na acting mong mong a min, hoitah a jil a, ahilou le min, shooting abol ding le min, min deh a mi jouse, min deh a min abol ahin. Atua eiho a chu, acting class koima la umlou a, koima la kihil lou a, alangkhat a na. Kihilna la umlou, i thanop le, i kipe, eima i kipe a i thanop ma le, hiche dungjui a chu. Ahin, i thanop mana, i thanop le, i kipe man le, i thanop mana chu, ipi ham, mi jousen kibol thei jong ahi kit ding pon na langkhat a. Hiche a chu, jat dang ho toh vang chu, kitekah pou te, jat dang ho toh i kitekah lai chan uva chu, iti ba kivet nom ding ham, kilunghang hang ding na, alang, ahivang a chu, jilna neilou, ajih ho jong jilna neilou, direction pi jong jilna neilou, atho jong jilna neilou ngen khin eimi sunga chu, hiche a chu, hethem thou te na. I bolkhel a hijongle, ipi ti sei ding ham. I bolkhelna khat, mipin na mu a hijongle. Ipi comment dung ho a, media dung ho a ho. Thu ngailou tah a, ahilou le, thuchang ngaimo tah a, melse tah ho a ho comment sanga chu, ki comment da la ka dei jin, ahilou le. Ahoilou lai kha i mu ahile chun, ipi ham, mi hiche acting a chu, hiche film a, ahilou le, kei kahi jongle. A next a, akitilkhou theina ding le, i bol pa chu, i bolkhel pa chu, aban i bol kit phat le, amasa chu ka bol chu, hita ka bol jeh in, ahoi pon na, feedback ti le. Kihethem theina dinga hi mipin jong, lunggel jong pe thei na comment ho um dan chu kati. Thu ngaimo tah tah thei sanga chu, sopi, ahilou le, he u he nau na, hiche, hitabang i hap phat le, hiche hi, hiti na kilom poi na, ahilou le, hiche na kilom e, ahile, akit phat le hiti, ti ahile chun, alangkhat a, koi lunghang ding, lunghang sanga chu, kiphat lam jo cheh in, aban tin, kitilkhouna jong, kinei jo hin na, hiche jeh a chu, mipi ho jong, mipi ho katil, kei jong kasei nom chu, ipi ham, thu ngailou sei sanga chu, kitilkhou tin na, kidom thu hen lang hile, alang lang ahin, dam in tin, tin le, khantouna jong um in, um chom in te tin gel in, aban a chun, marketing lang hi, tu chan a hin, kei het dungjui a hin, kei hi, ka mitmo deh doh vang a hin, Pathen lungset in ka hung lutna pat a hin, ka vang apha in na. Ka vang pha in ti chu hiche marketing lang kiti le. Henge tampi ka muna jong chu um deh poi hijongle chun, alom lou behseh ka muna jong um pon. Ahin, ajat hijat ho kisei hijongle, ka mu e kati vanga chu, i future i lunggel a kinepna thei vang chu hilou, ahipon na. Tu ka a, Atheng tah sei ding a chu ei, i chang seh a i gol hen ahilou le hi. Kei seh seh in ka kimancha ahile chun, ka kimangcha khop tou na. Ahijongle project in apoh kit hin na. Itobang in, kasei sao kit hen lang hile. Itobang in acting in kipe hen lang, ka bol bol jing le kiti hen lang, ei kipe lha ve vang le. Project i nei lou a, koiman project i pe lou a, koiman i dei lou a le chun, akana lou hin na. Alunglut ho dinga vang chu, alangkhat na, tulai i khat na chu, himo jong ahimo in ka gel poi, ahivang a, i future a kinepna thei ding lampi joh hi na. Tua sang a hin. Thudih in kiche hen lang, ipi ham, ahi chet chet na hin, kivaipoh thei hen lang hile. Tua jong hi, alangkhat na, ahoimo tapoi na, ahoimo tapoi kati hi. Midang toh te dinga chu zero kihi jongle. Masanga, eiho, masang toh te dinga vang chu tulang a hin neokhat nom jep in ka gel e. Ajeh chu min jong understanding an nei thei jep tan na. Chia hi an nop jep e, kati e. Ahi mi ma, kum ijat ni tam ni? Kei hi 23, 24 running kahi nalai. Chuti ahile. Phat tampi na nei nalai hen, masanga na career la. Nahung lolhing to peh ding jong kinep aum in na. Hung lolhing to peh jong hin lang. Chuteng le na fans ho hi, na fans ho lah a hi, fans reaction um chu la na. Hiche lah a na haimil thei lou khat hin seipeh u. Ti dan chu reaction ti chu. Comment hi hen lang ipi jong le na die hard fans ti ta ti na. Amahon athusei u na haimil thei lou, ahilou le na kipana. Na fans ho a kona na kipana. Na kipana pen khat hin seipeh u. Fans ga ti jiu le hin, kei, ka kijapi jin, ka kiphatlam jin na. Ajeh chu kiphatlam, va ngai tero na, chu chu ken sei nge. Kiphatlam lou ding ahi. Lolhinna kiti hi alen aneo um lou hi. Tua jong nangho loi kiti tale, eihon, e society uva actor inei ho hi. Hatah a ikidop sang diu hi. Nangho na kigel neo lou diu hi. Kiletsah a adu da bol ding tina vang hilouvin. Na actor khat nahiu hi. Bollywood na, Jackie Chan hen lang Shah Rukh Khan ho jong actor ahi, nangho actor nahi, na kibah u hi, lolhinna chu alen aneo um lou hi. Ahi chu, hiche pa a chu, kaga tepna nom chu min no. Na lung neo lou ding ahi, na kijapi lou ding, na hi ahi tai. Hichu Pathen phatsah jeh jong hi mai thei. Ahivanga chu na che khilpi ding tia kasei vang hilou. Actor khat nahi ti chu, na kihet jing ngai. Confidence na nei ngai ahi kati na hi o. Ahi chu, kei kigel khat ahi kati na. Ahi chu, ipi ti sei dem, nang sei banga chu ta kigel veng vong kei pon. Langkhat na, nangin nin houpi a na fans na ti le chun, okay, khoh kasa poi na, nin an sei le chun, khoh kasa lou. Ahivanga, keima kamchang a ka fans ga ti di khu, ipi ti sei dem, neo ka kisa val ahin na, fans ga, ya, i kamchang a pot dinga ho, kei hina chu, neo ka kisa val, ima hilou ka kisa val jeh a chu ka sei hin, asi na jong um pon na. Hiche fans ti sanga chu, i ngailu ho, na ngailu ho, i kiti le ka dei jo, ka dei jo, kei na. Okay, okay. Ti jeh a chu ka sei thu in, asi ma cham lou na. Muntina, ka nam mipi ho, muntin gamtina um, nu le pa, u le nao, pi le pu, association gei a hi, association ho jong kiti le, ham thei til til ho khu, he jong um in, abang le anu ten an call, ham thei lou, ham jong ham thei nai lou, thu jong sei chin nai lou ti ho bang ho, in houpi nom jong um jin na. Ka lung jong ale don jin, kipah, kipah. Hiche ho jouse, nangho jouse jal a tu chan a hi, ipi ham. Hichan a hi kiding thei nalai na, kiding thei ham ham hin. Ajeh chu, i thanopna khat a jong hi, ahilou le, i thilbol i natohna a jong hi, i ngailu ding le, i support um lou ahile hin, i changa kiding jou lou hin, kiding thei lou hin, hijeh a chu. Tu chan a i hin ngailu a, i hin support ho jouse chunga, sei jou lou kipa thu kahin sei in, chule maban in jong tua sanga phajo le hoijo le phajo a kingailu jing utin, nangho nangin support jing uvin lang kei jong kajo chan in nangho a dingin ti tale. Thil thah thah, acting thah thah na vet nom thei cheh ding, ipi ho ding chu kei jong hung kigong in kating na. Kakipana pen tile, kakipana pen ta hitia thu comment khat, mi personal khat na kamelchih, thingtah sei dinga chu kamelchih jong aum pon na, ahin. Kakipana pen chu thil ipi ham, ipi lam pang hitan te na, na khat chu YouTube ho banga content, ipi video hi jong le, sei banga, alang khat na thil te ka, ken video ka post, ipi ka post hi khat a jong le chun mi sitna khat cha kasei lou ding ahi na, na khat chu. Ahin, thil khat na chu, thil khat le ni toh i kihou phat le i kum i lhan tu hen lang, i sei dinga lom lou hi jong le, question ahung um phat le chun, i het kham kham a kisei hin, kahetna kalval a ken kasei jong aum pon ahilou le, masang lai thu mi hetsa chu, kei kakihetsah a kasei na um pon, ipi ham, ken katu tile, kei hetna dungjuia thu kisei ji hin na. Hichu ahi, ipi hi jong le comment hin bol a, reaction hin bol a, ahilou le tilkhou jat jat um in na, kipana thu jong le na. Kimkhat kipana thu sei loi, ahilou le abang loi tilkhouna thu sei loi, abang loi, hita chu abona chu thupha hi soh kei na, abona chu kakipana kibang soh kei ahi na. Chuchu ahi jeng in. Asei, kasei na chu neo khat gasei ding e. Okay. Adeh a kakipana pen chu, ei ngailu, mihem ngailut kiti jong le, mi usin i ngailutna kibang lou ding ahin na. Khat chu i ngailu dihset nung um in tin kimu kha jong le chu kahet jina khu, koi hi jong kahe pon hi jong le. Video khat le ni ahilou le, mi channel ho a, mi toh kihouna ho ahilou le, i loi i gol ho toh i pot, min vlog abol ahilou le, i loi i gol toh i kitotna ho khu, ipi ti sei dia, comment ho a khun ei muda tile, ei thep tah tah jong chu um thou ding ahin. Hiche ho tabang ei phat le khun comment jat jat jong akin kit ji ma na. Sim ngam lou lou ho tabang jong. Hiche ho phat le khun, kei jong i lungthim jong anop ji pon. Ahin, hiche ho lai tah le khun, comment, ken ka comment nom ji lou hi na, kisei khat jap jap. Ka lung tong jep in tin min asei an sei a le khun, ka reply chat nom jing. Ama sei sanga chu akalval a sei a khu donbut ding ka thanom pei jin ahi chu. I lunggel jong hi chapang lunggel ahi nalai ji hin tin, ahivang ki control jin. Hiche lai tah le khun, ipi ti sei ding ham, kei langa pang ding ti tante, kiti tante na, ka langa hung pang, ei ngailu, nang sei ma hile, die hard fans kiti tante na. Hiche ho khu, ahung jin na, ahung jin kiti le, ahung reply jiuvin, ipi ham, ka kipana dihset khu, min thusei a in ho jong le, ei ngailu khun amaho khu, khat le ni chu, aval ho khu, neo khat chu, asei, aseina ho um in hi jong le, asei a le donbut ji pouvin, ipi ti sei ding ham. Ngai tah a khu khat chihna a lha jiu hin. Chi phat le khun, o, hichan a hi, mi, ipi ham, en koi, en ama chu koi hi khe hi jong le na. Hichan a hi, i ngailu jong ana um ahi, ti ho tabang. Ajeh chu, comment ho chan gei a khu, min an check thei a, min in housetna ho bang comment ho chan gei a, ahung reply, ahung mu thei chu, ei ngailu mong mong a koi jing hi na, chu ho na. Ei jong khe ji lou, ajat jat um ji in, chu chu, amaho jouse chunga jong kipa thu kan sei na. Ahile, nangma personal life a chomkhat ga lut kit le hen na. Film industry toh kisai ho chu chomkhat ga ngai tin. Nangma public nga, ka question ho hi public nga sei thei. Ya na gel gel chu na hin donbut ding, public a sei thei lou a na um a ahi jong le khoh lou o. Amasapen a kahin doh nom chu nangma personal life a. Nang min nou hina a, football game langa hi ipi na thanom pen a? Na hobby ti ta. Game langa hi football ka thanom pen a. Football toh PUBG. Football toh PUBG. Ronaldo or Messi? Messi. Messi. Ipi jeh ham, ajeh themkhat hin sei. Ajeh kisei le, mihem jouse in ingaisang na chom cheh hin. Messi ngaisang man a chu, Ronaldo kimu dan a jong hi pon. Kha kum le khun, mihem hina chu ingaisang kibah lou phat le khun. Api ham. Anopna ti le kinelna um ji thu hin na. Ken Messi ka ngaisang na khu, amaho khu athip jeh a kingaisang hin atheng tah sei dinga chomna mai vang a khu, ama khu, ipi, akichepna ti le, a position um thei um lou tabang khat a, all and all a hon a, all and all ti dem. Playmaker a, playmaker jong hi jin tin, aban tin a goal a khum khum jeng na. Alhangpi a chi khui jeng. Ronaldo na hi, Ronaldo na deilou na ajeh themkhat ga sei kit no. Messi na deina jeh chu, chu chu e na. Ronaldo ka deilou na jeh chu, Messi chan a pha lou jeh chu ka deilou hi. Messi. Enge, enge. Achi chu, nangma ngaidan. Atheng le na, neo ga kasei be le. Amaho hi na chu ga kihei pon na. Ingaisang khat hi jeh chu, eima hin kimo mu phat a, kimo gel phat ham vang chu la kahe pon. A Ronaldo chu ka musit na le, apha moi kati nai pon. Messi khu, a story pumpi a kihe dih pon hiang le. I vet a, ka vet dan a khu. Ma khu, mi kitah khat. Ronaldo chu kitah nan te hiang le. A Messi thu kisei na. Messi khu. Ani ho pa na, mi kitah mi vang hin ti kati chu, ajeh chu, ajinu hoi het deu hin na. Ani ho pa na. Mi kitah jong hin te chi a khu ka ngaisang dih set ne. Ahile tua hi, min no nang hi. Gollhang nalai na hi in na. Gollhang nalai na hi in. Dan theng a ji na nei da, jan theng a ji na nei da? Dan theng in ka nei nom e. Gollhang na hi in na. Dongma jong na nei tei ding hin. Ajeh chu, eiho mai mai, um dan chu, mi lham mai mai nong, dongma chu tulai chu. 20 aval le dongma nei lou koima, ana senior lang ana hi ji tan, nang chu 24 na hi le. Dongma na nei tei ding chu tahsan na hi in. Ahinla na career hi nunga ahoi hoi. Ajat chom chom toh, kikoi le le jong chu, um ngai ahi na, na profession dungjuia, na natohna dungjuia chu. Chu jong chu um ngai ahi. Hiche chu, na love line, iti ti dia, na lungset hinkho ti ta de. Na lungsetna hinkho, chi a kona chu ichan a na career hi asuhboi am? Ahilou le, na dongmanun a complain kha am, ipi tin na kideal ji am? Hin seipeh o. Wahe na. Kisei jeng in tin, koima nong, asin lah da hen lang na. Hiche shooting, langkhat na, nungah gollhang hi khat a chu, relationship a dinga chu, hiche tabang khu, mi jouse jong boi ding hin na, mi boina lhangpi hin na. Hiche tabang khu, nge kei jong dongma ka nei in, acting i bol teng le khun, midang lom lom in, eiho a chu alangkhat a sei dinga chu, vet melset ipi ho chu kibol dih pon hijongle, scene khat koma khu, actress nu toh khut kitup na um ahilou le. Ipi ham, a script toh dungjuia khu, a forehead chalpang ho ga kiss na ho um, a khut ho ta ga kiss na ho um, hiche phat le chun. Alangkhat a midang vang chu ipi ti ham kahe pon. Ahi khun alangkhat a sei dinga chu, a acting kibol a hin, i lungthim jong imacha, a setna jong ka gel kha pon. Ateng le acting chu, acting a ka koi jong, kei in ka gel lou. Ahivanga chu, any mai gel lou vanga chu, i dongma dinga chu, an nan na ji tho hin na. Hello. I dongmanu dinga chu ana ji tho hin. Ka dongmanu, alunggel, atile, agel dan. Ga kisei le na. Ama khun, aje, ipi ham, ka le khun, alang khat a, ka dongmanu in ei hetthem jal a, tuchan keini kikah a boi lou ahin. Ahin, mihem hina chu, kei jong ka kigel jin, ka dongma khat, ka dongmanu chu, hitin film tho lang hitin acting bol lang le. Pasal kahi vang a chu, kei jong chu, lungthim si gel hih lang. Ka dongmanu ahina jal a chu, pasal khat toh ahung kitoh a acting hi jong le, ka lungthim a hi jealous na khat ahilou le, ipi ham, ka nei teitei di ka kigel in. Hiche a chu khoh ka sah lou hin, aman jong hiti hon asei jin. Asin ka gel poi ahin. Hiti ho tabang, na kituh na, kikoina um phat le chun. Numei hinan, hiti si, ka lung aneo jin, ka jealous jin na. Ating le, film tho khat na hin, numei nunga, ipi ham ahilou le, actress a, itai, numei melhoi tah tah toh shooting na bol diu, ahilou le. Mi, amelhoi tah tah in jong, nan dei cha um le hiti ho tabang, khu, amaho, alungneo ji ti ham na, alungneo na thu ahi khat jin. Ahin alang khat ken, mi ken ka sei, ken hong ka sei jin, alang khat a, mihem jouse a ding a chu, mihem jouse chu, ki perfect di ham alang khat a. Ahin, aning ning a chu side a chu lhinlelna kinei ding, bolkhelna neo neo kinei ding ahin. Ahin, i relationship pa chu i kitah pou ahile, ipi kibol hen lang, ipi, hoilai a kiche hen lang, hoilai a ipi kibol jong le, ka dongmanun kei i tahsan ahile, ahile ken ka dongmanu ka tahsan a, ka tahsan tua, i kitah pou ahile chun, aboi ding um poi na. Ahin, kitahna hin, kitahna umlou phat le bang chu, film kitho khel khel hih jong le, mihem kiboi hi na. Dongma chu la na nei tei di hin, na dongmanu toh, tua act na bol khompi ji ho, compare na bol kha, na tekah kha? Ka tekah, thengtah a sei ding, ka compare kha poi na. Ajeh chu, kisei hen lang hile, akam thim toh kilou di hin. Hinge, mihem hina chu, dongma ka nei vang a chu, ka mit na hi, amelhoi ka mu thei lou ahi di pon na, mihem hina chu, amelhoi, numei melhoi kimu le chun, hoi in e kiti hin, ahivang in. I sei chai le kichai, i lungthim a, ipi ham, ipi ka gel a ti, lungthim lang ka nei pon na. Itobang in melhoi mu jong leng, ka dongmanu toh ka compare thei poi. Ka dongmanu toh kei ka compare di ham. Ahi chu melhoi, i melhoi vang a chu, mi amelhoi man a chu ka mo lungset jing thei ahi pon na. Ahoi lou man a chu lungset lou thei ahi pon. Chi chu hi, na. Ahile, chi tuni lha conversation hi, tuni lha a kihoulimna hi, na dongmanu in jong na mu tei di hin na. Message na bol nom um, ahilou le. Na dongmanu in na ngai tei di hin, ama jah dinga chu ipi, chi media mangcha ipi na sei nom am? Ana vet kha ahile aman jong, asin jong gel pon ten ahi chu, keini kikah chu keini kikah relationship chu, ating le aman ipi gel e hiti kha ti chi ka sei le kha ding ti chu, 100% kihetu hi jong le chun, ham dongma khat khat na chu kihetu tho ahin na. Alunghan ding kihet na le chun, sei pong ka ding athengtah sei ding a chu. Ajeh chu alunghan na ding um pon ka sei chu. Ana vet doh kha ahile, lunghang lou di hi jong le, lunghang hih in lang, thil thusi ipi amacha, gel di um poi na. Nanga bou ka he. Ahile, ipi na loi chan khompi ti ta te, na actor chan khompi, na film star chan khompi, na Kukiwood star chan khompi ho koma ipi message na pe nom am? Atamjo hi kisei hen lang hile, ei sanga senior ngen ahin. Senior hi jong le, stage kibahpi jong le, kum le lha ei sanga tah ngen hi kit hin na, ei hi, achapang pen ong kihin, angol pen ong, alhoh lhom pen ong kihin. Hiche chu neokhat kasei khat masangin, actor, actress kiti khat le, neokhat achom beh thu khat, aki polite deu khat kasei nom khat amin na. Hiche kasei nom chu ahile, actor, actress koi hita ta. ipi ham, film line a hi, film line a ilut na, ilut ngal ta le, atua jong, ei kigel a hi, masanga sanga ahilou le, tua sanga khan ta, ipi ham, mo tho a tho pa hi, kigel da hen lang. Actor ihi mana chu film mo masu masa lou a mo tho tho ding dei um pon. I tho pa chu alang khat na love story hi ahung le, mi usin phatchompi hi ahung le, ala nungah gollhang in kho a, khat le ni in, ahilou le, ni le thum beh in aphatchompi thei ham ahilou le, chu chu ngai kasan na. A role alang khat na sei dinga actor, actress khat hina hi tua kasei ban chu le film hen lang album hi jong le ipi ham project inei mana chu mo bol bol ding dei um pon na, ajeh chu, enge actor actress khat hina chu, min bol in ati jouse chu, einop le da thum pon bol thei, ipi ham, kibol thei hi jong le bol angai in, jong le, ipi ham, eiman kihetna hin, ipi ham, acting ahi vanga chu, ipi ham, hiche chu ibol a, ei a dinga, asetna ding khat ahilou le, ipi ham khat ding hi a le chun, hiche chu, min he jong eiman kihetna hin na, hichu chu, kihet thim, kihet u hitin, ating le, kei jong alhasam kahin, senior ho sanga jong, mi public ho, ipi ham, ipi ti musit le, lunglhai louna a um jo in hi dingin kakiging chan hi jong le, alhangpi a hi, kiletsah, a first pen a vang hi, kiletsah hi bol lou beh dinga dei um pen hi na, bol lou ding hi jong le mi, khatvei vei kom na khun, ei jong, khu mi he kha lou, in houpi ham, khat ka kom na khun, ilungchang koina ding kihe ji lou, chu vang hala, ta bang le khun, man duh man dah lou se ho, i block jong um thoi ahi chu, houpi a kana ding ngai pon na, mi ngailut jeh a ho jong ngai pon chu, chu kihet thim hen. Kiletsahna vang hi kinei da le na. Ajeh chu, eiho hi, kisei mai hen lang hile. Film khat le ni in thoi khat ahile khun, kiletsah in khat ahile, public mi jong hi, ihoupi nom, ihoupi nom lou. Ipi ham, khantum kinei kit ve to, alhangpi khat na hi. Mi standard le, mi ahung chesang jep ho chu, min in hou a le, ipi ham, phasel in kihou in tin, ipi ham mi, a lower jep ti le, na, amo jep ti ding ham ahilou le, thinglhang langa um ho jep ti ding ham. Chu khu, mi thiat kibol ji tho in khat le, mihem lunggel a chu um hin chu ang khu, bol lou ding in dei um in. Ajeh chu, phaitol a smart thet thet nai lou le, kam thim bet bet na, eihin pahcha i ngailu ho sanga chu mol bit bet na, i nei ngailu ho jong chu, ei a dinga phachom jo jong um da lou ahi na, ei a chu mi khantum nei lou ding hin, ahin, mi chu khantum nei lou ding ti vanga chu kasei ma banga chu mi jouse chu lhang hung khat na koiman mi houpi thei lou, ngailut thei lou hin na. Ase apha chu ei a dinga se, ei a dinga pha chu en, kihet thim dei jeng in. Achu chu kasei nom hen. Achu ding le, shooting lang hi, ipi ham, tua sanga hoi jo le pha jo a, i khantou theina teitei diu ahilou le. I sei ma bang uva, marketing lang hi hen lang, ipi lang hi hen lang, acting lang ipi jong le, kihambol cheh utin, gunchu tah in pang utin, i lolhin tah uvin na. Min ipi sei hen lang, min ijat in isei sei hen lang hi jong le, hatah in pang utin, ating le, last na dinga, hiche question i khat na hin. Kasei banga chun, film khat seh seh thu a ngah ho vang hi, ahithei chan in kibol da le kadei ana. Ajeh chu, hiche ho hin, khat thanopna jong asuh down thei, ahilou le khat career jong asuh down thei hi. Hoisel a. Abol a, phat ong inei kah ahilou le, kasei banga chu chomkhat ding i kipeh lou ding ahi hin. Alut in kilut da la kati hi. Ibol a, ilut na ilut ta ngal le. Ipi ham, chomkhat beh kigel lha ngai hi. Ipi ham, eima lunggel a jong hi. Hichi kabol doh tokah a ti khat hi kipromise lou ahile. Thip le thip lou man thu jong kei kasei pon na. Kipehna khat a chu lunglut tah a pan hi. Ahi chu, atamjo eiho hi, actress tah tah koi tah tah, film khat le ni in tho ahilou le, in tho chai u le khun hi nge, insung jong kibang lou, insung, ei jong chu nomsa kei deh pon, atamjo gampam a, lekha sim natong a, mi chi gam kei ji na. Hichu khu, atheng pet a sei dinga kei lunggel a hi ken, umda thei le kati hi. Ahi chu, imin in hetna min, acting bol a, actor, actor in he pan pan a, ipi ham, i lheimang jal a hile chun, ipi ham, nampi a dinga jong, manna khat na, manna khat ahin, achuting le, film industry sunga jong, amani ma gel lou vanga chu, ama jeh a chu aloi agol khat thanopna jong dang thei, ahilou le aloi agol khat jong, aloi agol khat jong chu aphah ding dol khat, pha thei lou tabang khat um, ahilou le shooting lai tah a jong ngai jong ki um ji hi ma hin. Hichu hile director ei kikah tah chu jong hi, i kihouna ho khu hoitah a na, pehcha ji ding, thilbol hi business, alang khat a sei dinga chu film jong chu business khat ti tau te na. Ahin, hiche pa mong mong a khu i vet uva le, i chepi uva le hin, i che khel teitei diu hin alang khat a. Film bol a le, film bol in jong ken ka dei chu, film ngailut jeh a bol ding ham, sum ngailut jeh a bol ding ham na. Ajeh chu, chom chom tah a thakhat hi tho hin. Sum ngailutna a i bol a ahile chun, kei vang chu, nge khatvei chu na mu ding, ahivanga chu, na gel chan na lhun lou ding kati nom hi kei lunggel a na. Ahin, thil hi, film hi, ngailutna nei tah a, film ngailutna nei tah in kibol hen lang hile, film i ngailut jeh a i bol a hile hin, ei le ei jong hi, ipi ti sei dia, kihambol thei intin, chuting le chun, acting jong hung hoi intin, ating le, hung vet jong hung vet hoi ting le chun, acham lou a chu, sum chu um ming dinga ka gel hin na. Sum pa focus masat lou dingin, i acting skill pa ti diam. Kei jong chu thim kei pon, ka thim e ta ka sei pon na. Kei jong, kei a dinga ka kisei hi na. Chi chu hin, kei jong, ka kipatna patna chu kana chepi hi. Tu gei a i khat na hi, khat le ni ka senior ho in jong, i ngailut jeh a i sei ji hin. Ka senior ho, kei, ka senior ho hi, i ha ngailut thei in. Adih na, U Paulin ho loi khun. Pho jong i pho, pho jong i pho nau chu asia i pho hi pon, kei phatchomna jong asei jiu hin. Atekah thu bangin, shooting na bol le, kihou chin chet chet lang album hi le hijat ho kisei lang, khuti lou a hiti khati ho sung ti ho tabang. Ei phatchomna din, ahin, kei hin, kei ka kiphalam jin. Ajeh chu, ipi ham, acting langa jong kithem lou, ahilou le. Min in deisah, min in deisah pa seh seh jong hi, apha seh ne kiti le. Ajeh chu, hijat jat, hijat jat nei pi lou le, gati a, min in pi a, acting chunga mi alunghei lou a le chun. Chi chu ka dei lou hi ken na, chi a chu, min in ngaichat le, okay, chu ajeh chu, sum kimu poi ti vanga chu mi tulai ngol talou, ngol talou kiti le, koiman, nai to a le koiman, nikho tha jao lou ahilou le, sum pe lou a koiman free a na toh lou chu um chu na, lang khat na na. En kisei hi hen lang hijat, hijat nei piu kiti jong le min ahet chu a, pi i jo le khat jat chu min ahet thotho in tulai cha chu. Tu cha ken, ka kipat til a pat a tu chan a hi min project ka nei seh le min in dong dong jin. Film a vang hoi le, ijat jat ti chu ka sei ji tan. Album hoi pi ho, tu chan a hi, ka sei kha nai lou hi ken. Hijat nei pi vo, hijat ti hi, khatvei cha ka kisei kha pon. Pha nei sah jat jat u chu, nei pi uvin, ka ti jin na. abang kom le khun igel sanga tampi muna jong um in. Ahivangin Pathen lungset in, hijat ipi kati lou vanga, khatvei cha ka loss na um nailou hina. Kagel sanga, ana sei lang kati ta kalunggel a kei khat le, kasei got ho tabang, jat ho sanga tam ngen ngen kamu tabang ngen um in na. Hiche chu, kei sum mo ngailutna, sum chu kidei soh kei hin, ahivanga chu imin ti ding ham. Min pa hi, imin sum hichan iphahsah masat sanga hin, imin hi hichan hi kiphahsah masat hen lang hile. Hichan ahung phah teng le chun, acham lou a chu, sum in adal thotho hina. Kasei dan chen, het nam he o. Ahile tua hi Minno, nangma actor khat hina a, khangthah acting langa thanom ho, abana film industry a hung lut thanom ho hi ipi advice napeh ding ham? Henge, acting hian, acting a hung lut ding ho, ei sanga chapang hen lang, ei sanga len hen lang hen na. Acting chu ibolna lam jouse a chu, eiho Christian tia dinga chu, lou thei lou a chu, first of all, amasapen a chu, isempa Pathen geldoh masat angai in na. Secondly a chu family, ahivang, chi film langa hung lunglut ho dinga kasei nom pen chu, tua kasei teni toh chun, a film, a field a lut phat le hin, kineosah ding, aban teng le alhangpi a, ichunga toh, ei level, ahilou le, inoiya toh ichunga hi, hetkhen them ngai ana. Ajeh chu, mi tampi tile, mi ei jong chu khatvei vei le, ibol kit lang um jin ahi jong le, phat jouse jong, ipa alhangpi a hi, ichunga, kachunga hi ti het ngai, noiya hi ti, hou dan het ding, i seniority hoilai jouse a hi, ichunga ikilunglhai a le hin, alampi pi em e kati hina. Ahi chu insunga, ga kisei le, example in, insunga, inu ipa, i u inao lunglhaina ihi teng le, kholai mi lunglhaina kihi thei in, acheng mi ngailutna kichang in na. Insunga inu ipan ingailut lou a le chun, insunga iphat lou a le kholai a, phat kibol jong le chun, phalhem dingin kagel in na, langkhat a sei ding ana. Hiche a chu hoilai itohna jong le chun, i oja um tete na, oja, ima jouse a hi. Atua film line a chu i senior ho, i director ho, khu, ei a dinga chu i senior chu i oja ahitai a langkhat a na, film langa sei dinga chu na. Amaho khu i senior ikilunglhai a, i senior ho dan ihetna hile, i senior ho, ichunga ho, ichunga hon ngailutna inei thei a, ichunga hon, chupa hi, mi ho dan hi ti dan, ti tabang. Min in ngailut thei phat le hin, ihet lou ding tampi hung kihe pan ji ahitan, kei ihetna pa, kei, ikhat dol a hi na. Ihet lou ding hung kihe, ajeh chu ipi ham tile, i senior ho film line a dinga kasei hin na, ahung lut nom, ajeh chu, acting chu eiho lah a chu sei banga class ho ipi ho umlou ahi a chu, hinge eima kihambolna, eima ikihambol a jong le chun, alhing nai, hijongle, eima ikihambolna chungchon a chu, ipi ham, hin dan, chon dan, ahilou le, shooting iche phat le um dan chu. Shooting na a, i director iti hou ding ham, iloi ipa iti khat ding ham, ahilou le, mipi, mi lah a iche phat, ilhat phat le iti khat ding ham, hiche chu, ei chu itabang kichehsah hen lang hijongle, i senior ho chu mi akum akum a, hiche ho jouse chu mi hung experience ahi tah phat na chu langkhat a, hiche ho tah ho na, i senior ho, ikidoh thei pa khu, ei a dinga, apha pen ahi. Ajeh chu, mihem kiti chu, tekah bangin kei bang chun, min ingailu e, khat in, khat toh kakinah lou vanga chu, koima mi jousen kangailu e ti jongle, khat in, ipi ham, ihil tabanga mi jousen ihil thei lou chu, ache chu, ipi ham, kihet ngai in na, acting khat ho, acting a hung lut ding ho a dinga chu, i senior ho toh, a field a chu i chunga ho respect amasapen a, aban teng le mipi, ipi ham public ti ding ham, i ngaisang, i ngailu ho hi hou dan het ngai in na. Achuteng le discipline jong hi thupi pen hi, discipline hi het lou, discipline hi, henge mi, ei jong chun khatvei vei le chun discipline kilu ji hi. Ahivanga chu khatvei i bol khel le, ani veina pa chih thei ngai in na. Athupi pen hi acting ti le film line media hi acting discipline hi. Ajeh chu i chalou na tin chenga hi mi vet kihe ta na. Thilpha i bol chana ahilou le, apha i bol la, apha i bol jong le, min ahet, min avet. Ase i bol jong le, min ahet, min avet. I china, i hetna, i het lou, ei nop ta, ahilou le, ipi ham khat i gel a, ipi ham khat bazar la a, thil khat amna khat chu, imacha het lou a, i um kha nung le khun, hoi lang la ham dan chu, ai, abang la, i lim kinung mu ji, hoi lang a lim na. Mun tina hi, ipi ti sei da, min i judge tabang a um in chi, ha ken hung ha kasa pen hi. Hichi jeh a hi discipline i maintain thei ma le chun, abuina di um pon ahin. Discipline i het lou a um chan ji i het lou phat le khun. Ahi chu a pat a min setna pei pen ahilou le, i min, min i sei setna ahung kipat, ipi ti sei da, i lhunna ding, i lhun thei louna amasapen hung hi jin na. Chi chu ka sei nom in. Ai, ale, achaina dingin, i thanop mana ahilou le, mi khat, ipi ham, khat i ngaisang ahilou le, acting a i ngaisang a, i vetna i thanop mana ho, i thanop mana ho mo i khat jong le pon. Kei jong hi, min in doh so so ji chu a, film ka tho nom e, film line ka lut nom e, a line nin lah pin, a line nin sei pin ti ji vin tin. Atheng bera sei dinga, adonbut ji jong ka het ji lou hina, ken. Ipi ti sei ding ham, ahivanga chu, ala, khat le ni ho, kei chunga ti le senior ho, ahilou le ipi pi ho, film bol ho ahilou le, chi project hin nei ji ho ho, amaho ho contact ho khat le ni ka pe jin, kihoupi lou vang ka hepoi. Kei atho ka hin, ken hichi lang line imacha ka hepoi. Ken, kei jal a, ahilou le, kei film khat na chu, a main a ka pan mana chu, ipi ham, quota kinei ti ham. Quota, ken mi ka ga puilut na ti chu upa i khat pon jeh a chu, thanom ho i khat, ipi ham, ahelou ho i khat dinga chu, alhangpi a chu director ho ti ham, script writer, film bol ho khu kihoupi leu chun na, chu khu abailam pen dingin ka gel in. Tin le, khalah mana, thanop mana, ipi ham, mo lut ding vang chu gel da uvin lang, thil bei vang ahipoi na, film industry hi, ipi ti sei dia. Mi atam jo hin avet na le, mi hi e ti ka ti, i phat na lai bou bou min amu phat min ei khat tu hin. Asunga vang hi, ahahsa bet jing e. Adih sana kei tabang mi lungtong ho a dinga vang ahah mong mong tai. Kipa um e, gollhang nin lo. Gollhang phatah nahi di dan ahi. Na me acting na thep gu lo, na mel jong ahoi jin, na discipline in. Chuteng le Messi fans na ga he kit nalai le, mi nunnem nahi ti chu kahin hethei in. Kipapi nom mama jing in. Ahile, actor khat, actor lolhing khat hina dinga hi ipi poimo pen ham chomcha khat in nei seipeh. Actor lolhinna dinga hi, tua kasei ho chu point chu ahi ta na lang hana. Kati dan pa chu, i thanop, first of all a chu Pathen tahsan ngai in, Pathen a kingai ngai in. Aban teng le, eima jong kingai ahi na, eima kingai ahi kati na pa chu, actor, actress nahi nom a lang hana, na acting kidoi lou a le chun, ipi ti sei dam, upai um kit lou ahi na. Hichu i thanop mana hi thil jouse hi, i thanop mana, i thanopna khat chu kilolhing jing thei poi na, i thanopna jouse a, mihem a kilolhin thei a le, leiset chunga koi a genthei ki um ham na lang hana sei ding a chu. Ahin, I thanop tah tah ahile, eima kihambol ngai in. Min, mi kimkhat ahethem lou khat hin, hiche film na thoi khat a, hiti khat ti, min toh nopna nei jongle, alangkhat a, a marketing hoi poi ti ni khat jongle, i thanopna a, i che popo ahile, adan dan um e kati hi na. Hichu kihet ngai hi. Ajeh chu thil khat in bol phat le, ahilou le, alhangpi khat a, example khat sei leng. Kei jong film katho masanga chu tile, gari katol lai ima, gari katol lai a chu, ipi bol chiang leng, jo a kasei banga chu koiman ei khat lou chu a. Min toh nopna nei in tin, ale, acting, shooting kan bol ti la chu, mi ikhat ho chun, iloi gol ho chun eile min, ijapi kilom, ipi ham ko, ko te ti ham loi, kimumu jing ahi jeh a khu serious thei lou i film ve jongle. Ahin khat le ni khun, min, hichea pat a khu seiset hung kipan ji tan. In bol ti lai a khun, ipi ham, ijong hite tu dem, ipi ham, a shooting bol a, ipi ham, mi kimkhat khat hun nuisi ta bang hin mi khat jiuvin. Na shooting na ikhat a hi, sum ijat na kipudoh jam e le, ti ho tabang ikhat jin, kei jong kasei jin. Tuni chan a shooting ijat kan bol vangin, cheng khat jong kasulut pon ahin, kahinkhoa nei dinga jong kagigel kha lou. Insung min tile, i u nao in jong in chohpeh a, ahilou le, choh jou dinga, nei jou dinga jong kagel pha lou, ka shooting bol jeh in, kanei thei in kakilamdoh in. Ei chu ken kaphatchompi hi na, kathilbol chu ken kaphatchompi ahile, aphai jeng e, min ijat sei jongle, kei chu kei a dinga kihin kahin na. Aphatchom le aphatchom lou chu ken kakihet in. Hiche tabang a ho eiman kihet ngai, eima kigel ngai in na. Mi sei hat nai lou le, mi thusei bang chu tam jin chu, i fight jou lou a la vang chu, ipi ti sei dam, kaltouna di vang chu ahahsa in na, lunglet ngai in, kei kalunglet jou lou ji vang ahin. Lunglen le ngai in na, ajeh chu mipi a ma kihi tabang ahi tan. I thilbol chu, film shooting khat chu mipi jao lou a, eijong i changseh a chu ipi hoilang kisu diam na. Ahin, mipi jong ei a apan ngai, ei langa apan ngai, ei jong mipi a hi ngai na. Ahile, achaina kei in, haters ho message na pe nom ma le. Chomkhat. I haters iti le, kasei nom tho hin na. Kisei kit hen lang hile, amaho jong, ipi ham, sei ding anei sa hi kit deu hin. Ahivanga chu, akhoh poi, ipi sei jongle, mi seisetna chu, min iseiset vanga chu, kaset jong ahi dih pon, min isei phat vanga chu, pha jong kahi dih pon na. Ipi ham, i haters kiti le mun tin ikhat na khu, i video hung poi khat le, ipi jouse jongle. Ahilou le, thilpha khat iga bolna chan a chu, i haters kiti mong mong chu, hichu thilpha ibolna kisan a, mi hung seise thei kiti chu, haters mong mong ham, ahilou le, lunggel neilou ham kahe pon na. Itobang kipha mong le, mi khat chu, mi khat, mi min muda kinei soh kei hin alang khat a na. Ya, mi khat, imuda pen pa jong chun, thilpha gabol ahile chun, thilpha, min thilpha bolna chunga chu, ipi ase kakisei teitei ding ham na. Kikumna ding umlou, alang khat. Ahi a, isei sei ho hi, idem ikhat ho hi, hinge. Ka acting jong chu, ka acting hi ko asah jeh uva jong imuda mai thei uva lou le. Hepoi na. Ipi ham, mi kimkhat loi chun kimitsah, ahilou, ipi ham khat kihot tabang ho, jat jat um jin. Akhoh poi. Ei jong chu kikhat pon. Mi jouse lung jong kita, kitoh jou lou hi na, hijongle. Mi seiset, mi naseiset uva hi nahinkho. Nahinkho a kipa, nalunggel u kipa, phatthei, ipi ham, damtheina nanei u le vang chun kahepoi na. Damtheina nei uva nabol le chun, jom jom jing uvin lang ahin, mi seisetna, mi, ipi ham, mi chunga thu kaki ikhat, apha le kisei lou, ti ho khu, apha lou a igel lai le hin, ata, asangin, ngau tin na, lungset a kahung tao thoi na. Ajeh chu, in seise ho jong hi atamjo tile, Kahin dan helou ngen ahin, ahilou le khatvei chang imu khalou, a media a imu ahin. Ajeh chu media a hi, media kiti ho a hi mihem kijudge na ding aumpoi na, ajeh chu mihem, ka privacy nahepouvin, nang ken jong na privacy kahepon, atah a bon, ikimu a, ikihou a, jingkah nilhah a, ineh khompi, idon khompi, u inao toh bon, ilunggel kihet lou ahile, kimu kha topi lou chu, iti kijudge thei dem, ahi chu media hi teng le hin, alhangpi khat a video kalah la, YouTube ho tobang vlog, ahilou le, ti ho tobang a hun, iloi gol toh, iloi gol hon vlog an bol chu a hun. Kah le hun, hinge mi gel, nangho gel lou lam ahile, mi gel lou lam a chu, iga khalah na jong ahilou le. Ikam a chu, nangho gel lou lam pang, thu ngailou jep ahilou le. Apotna jong chu um jin tin hijongle, kei kaloi kagol toh, ahilou le, chu tobang ho kati na. Mi khat toh kakihou a, khat toh kakihou a, kakideina hon chu, kaloi khat toh kakideina hon chu, kei le kaloipa kikah ahin. Ken kaloipa chu, hiche sei lang, hichan gei in lo hangin ti chu, ken jong kakihet mama hin na, chu tobang ho. Ipi ham, helou kihetsah tobang hon, mi ahung um jin na, ateng le, ipi ham, ken, hitia mi hin sei si le le ho khu, mi phat dingin kaging chan a sai poi, mi em pha kem poi, kei jong kapha poi, kaphat louna nahet jeh uva nei sei si nong hi mai thei in. Hijongle, thusei sei sanga chu, sei da da be ding jeng, mi kipana ding seidoh lou ding ahile, nasei a chu ipi kana am. Ahile, mi kipana ding hi, hijongle, nang nakipa ahile chun, hinge, phachom chu la. Ahile, mi naseiset le nakipa ong. Leiset chunga phamo pen pa jong, mi seisetna akipa e, kiti hen lang hile, koima jou thu hin na, seisetna koima akipa umpon. Ateng le hin, mi kimkhat hi, ipi ham, thusei sei ding mong mong a kigong, mi muda kiti jongle, ipi ham, mi usi muda tobang khat, mi kimkhat um ve ta, koi hijongle, koi lim hung suh hen lang, koi video pot khat jongle, mi chang gunset hom ve ta, chu vang hoi le lang hana. Donda ding tina hi jong na lang hana, ken iteng ho gel ahile, kisei khat nahi pon, mi setna in sei lou le, mi in dem sei ho hi. Ken, in dem nu in dem pa, asetna khat kabol a in seisetna le chun, kho kasa poi kei mitmu hi jongle, achunga ase jong kibol lou ahile, ithusei ikhet nong chu, ase imacha ibol lou a, lungthim se hin gel thei kiti chu, ipi ham, hetthem jing ding khat na kagel na, kagel jong aum jin na. Don lou ding hi jeng, ahivanga chu mihem hina hi, min in seiset phat le, ilungthim anom ji poi na. Ipi ham. Seiset sanga chu min in, ikipachat lai chan a hi mihem hi, itha jong hat in tin, ithanopna jong step lho nop in tin. Seisetna tam phat le chun, imalou, imalou iti vanga chu, anop ma nop mo ji hi na, chi, ihethem u tin. Kiseisetna ho hi, ahithei chan in, pailhau tin. Kingailutna lang joh hi, hatah in del leu hen. Akoi akoi a dinga pha in tin. Ahi chu, ahi Christian jong ihiuvin, Pathen ho ihiuvin. Hiche ka first, keiho a dinga, Kuki Woodstar te a dinga, ka first guest u jong nahi in, nasei ho jong aman tam thei in. Angai ding mipi ho jong hin aphatchompi diu kagingcha in na min no. Chuteng le, hiche hung kibol lona hi, Kuki Woodstar hung kibolna hi, eiho kasei banga chu, eiho society a actor, actress inei ho na. Hiche film industry a mi talent nei tahtah inei ho, amaho dopsang na ding le, khat le khat kidopsang tona dinga hin hung kibol ahi in. Hiche kahin bol u hi, nangma ipi ngaidan nanei am, achaina kei ding nin seipeh u. Henge. Kei jong kakipah in na, kipana thu, kipa thu chomkhat kasei lang. Hiche tobang ho hi, ijat um henlang hijongle, aphatai ti thei pon ahi chu. Tulai chu media khang ahin na, media hat lai chan a chu, apha ahin na, imanchah them a le kati na. Atin le, kiphat lam jong um in, kei penpen, a first pen a kahung pan thei, kahung pan jong chu, iteng ho gel le kiphat lam jong um in, iteng ho gel le, pa jong kakipah in na. Amasa pen a pang thei, neihin pansah jeh uvin, nangho chunga kipa thu kahin sei in, achuting le, nangho jong, hiche tobang hi, hin che jom pi jing uvin lang, tan ti nei lou in, tua sang hoi jo le pha jo le, ipi ham, thil cho tabang hi, kei hi thusei thei lou kei jeh a hi, hahsa ji hin na, ei chu, cho a kona hi mi, sei banga chu question ipi pi hung ha pha le hon, ahe thim lou hon, ahe thim theina nei in, ahilou le, thil khat het nom khat nei hon nang, ahe thei na ji chu, thil chu, ipi ta, mi jouse chu, in houpi jouse chu ti, sei banga chu, mi jouse chu khat khat na, thil kihou jou lou, kisei thei jou ji lou hin. Ei chungchang thu het nom hon chu, mi jouse kiseipi thei lou hia chu, hichu tah um phat le chun, thil pha hin na. Noi hung machal hung hin lang, achuting le, koi ta, hiche channel hin ve, muntina um ka sopi u le nao ho jouse, hiche channel hin va phachen in, lungset tah in, hiche Kuki Star channel hi, avet seh seh hilouvin, mabana, mihem, ipi ham, tha kipe tuna ti tau ten na, kisot nei khat na. Subscribe ho, subscribe chule, share, comment ho hi ha bol u tin. Ahin, thusei ho vang ha bol dau tin na. Chu tabang, chu kan kahung taopi na nom hin tin. Kipa um in, na phat mantam tah jong neipe uvin, thu mantam tah tah neiseipeh uvin. Nang na hetchet nailou hon jong hiche channel a kona ahin hetchet diu. Na mihina, na nunnemna, abona na ahin het thei diu ka kinem in. Achaina pen a kan seinom chu ahile, hiche ahin ve pha jouse nu le pa, u le nao, pi le pu ho jouse. Ajeh chu kei hi houlim thei lou kahi jeh ahi, ka kum ka lha, ka kum le ka lha, ka lunggel in jong atoh pon na, hita thusei khat kiti chu, ipi ham, ahi thei lou hi jeng in hijongle, shooting kahin bol a, ahi dan dan a mi actor ti thei a, min actor ta in hi khat thei le. Hichu tabanga min ngaichatna tile, houpi nomna chu tabanga min in sei phat le hin, alangkhat a sei dinga, hiche kal lha a, min hita in min phat thei chu, hiche kal val a kipana di chu ipi um dih ham ahin. Kihoulim thei lou question khat a le min, thil chu, phem ahi chet chet in kisei them hen lang kisei le thei hen lang khoh pon na. Ahi chu mi tamjo hin, ipi ham, akum hen ding ahilou le, pilhing sep ding, lai min, mi atamjo hin eigel ahin. Ka kum jong kasei tan chapang cha kahi in, amaho bou, ka ga vom le, ka mul tam le hin, ka mel hi looks hi apilhing a nei mu jiu hin. Chu kan seinom hin. Ka thusei kahung kihou khat nan hi, ating le, nangho jong nahet them ve nang nai ho na. Na question chu, nangho question dan chan a kan answer doh lou jong atam them ding hin, ka kihen ahi chu, thu kasei le hin, kasei balong le hin, ka thusei ka topic hi, ka kihei mil jin, achom balang nang kasei jin, apatna ding le, achaina ding hi, ka het thei jin, ka chai thei ji lou hi chia hi. Ka mo sei sei jing khat a, kan sei jeh a chu, ajou le, kimkhat loi chun, ipi ham. Hiti khat thusei dan, ipi pi thusei dan jong ahe he e lou le, sei di le sei lou di ahe he e ti ho chu, agel kha um vin nati ve tia chu, kan, ipi ti sei da, kahung, kan, kei le kei na, kahung kisuhlhep e ti chu, lungset tah in na, kihet them u te ti chu, achaina pen a kahung tao nom e. Ka kipah e tuni chule, tuni lha a. Kipa um e min no. Nangho dinga kasei khel hihen lang, Pathen in phattheina boh in tin. Sei lhinglel hihen lang, achuting le, jat jat kisei in, kasei lou beh beh ding kan sei doh jong um mai thei, tin le film industry hihen lang le, Kuki dam in kan phat ni ho amin chu, asia kasei khat cha um pon hihen, kei lunggel a question um kidoh khat dungjuia chu, kamu dan, ka lunggel dan, phante ti ho ahilou le, jat jat thu chu kidoh dungjuia chu kan sei hin. Kasei dinga kilom lou kan sei doh kha, mi khat le ni lungnatna thei lou le, chu kan sei doh kha ama le, lungset tah in kihet them u tin, kingaidam tou te ata. Achaina khe a kahung tao hi na, ka kipah e. Kipa um e min no, Pathen in phattheina boh hen lang. Mabana na career la jong hung lolhing peh in lang, story hoi tah tah in nam sunga impact um thei ding ho jong film jong tampi pi hin bol doh uvin lang. Chuteng le na nam mipi ten jong na hin kisupport jing ding ahi ti chu achaina a lhamonna ga nei hin tin. Chuteng le hiche Kukiwood Star hin ve jousen, i sopi pau, min nou support vetsahna, like le comment i bol, share i bol diu, subscribe jong i bol diu ahi ti chu ahin ve jouse, Kukiwood Star mina ka ga temna ahi e, ka kipah e.